metswalle. Re a le amohela mona inside the Baobab tree. Dumelang metswalle. Nna lebitso la ka ke Bonolo. Enwa ke Baobab. Ebile re na le motswalle wa rona ya moholo, Old Baobab. Baobab. Hantle haholo Baobab. Ha re dumediseng Old Baobab kaofela ha rona. Dumela Old Baobab. Jwale he, ke nako ya hore re tsokotse mmele ya rona. Ke a tseba hore ke nako efe eo. Ana le a tseba hore ke nako ya eng metswalle? Oh, nna wa tseba hore metswalle ya rona e reng? E reng metswalle ya rona? Ba re ke nako ya ho bina pina. Tsokotsa mohatla wa ka, ke nako ya ho bina. Ha re bineng he metswalle. Yippee! Hello, dumela, let's shout hello. Molo, tobela, abusheng. Hello, dumela, let's shout hello. Molo, tobela, abusheng. Say how's it and eta. What's up and sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Goeiemorgen and kunjani. Riyalocha, botani. Rubbing shoulders with a pat on the back. High five with a mighty whack. Hello, dumela, let's shout hello. Molo, tobela, abusheng. Hello, dumela, let's shout hello. Molo, tobela, abusheng. We say how's it and eta. What's up and sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Goeiemorgen and kunjani. Riyalocha, botani. Rubbing shoulders with a pat on the back. High five with a mighty whack. Hello, dumela, let's shout hello. Molo, tobela, abusheng. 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 Re a leboha ha le binne le rona metswalle. So Baobab, ana o rata di-muffins? Ee, ke a di rata. Ke ne ke tseba hore o ka di rata di-muffins. Ke o tlisetse yona mona. Hao, hobaneng Nolo? Hobane ke ile ka lebala ho o jwetsa hore John o ne a le teng maobane. Jwale ke kopa maitshwarelo. Oh, ke a tshwarela Nolo. Jwale o ka ithabela muffin? Haholo. Ke thabile he. Ke rata ho thabisa motswalle wa ka. Ke eng e ntseng hore o kgethe muffin Nolo? Ha batho ba batla ho kopa tshwarelo, ba ka sebedisa dijo ba etse dimpho tse tsamayang le molaetso wa ho kopa tshwarelo. Wow! Jwale, ho na le hore ntshwarele fela, o ka fa mpho. Nna ke rata di-cherries. Ke tla o rekela di-cherries nako e leng. Ke a leboha Nolo. O kana wa fana ka basket ya ditholwana ha o batla. Yummy! Ke dimpho dife tse ding tsa dijo tseo re ka di etsang e le dimpho ho kopa tshwarelo? Cupcakes? Di monate tseo. Tse ding? Tjha ke sa tseba. Ntjwetse. Baobab. Ntho e bohlokwa haholo ke ho fana ka dijo tse seng kgolo hakalo, tseo o ka di kgabisang. Oho, ke a bona.
Lona le fa metswalle ya lona eng ho kopa maitshwarelo? Yo, ke ntho tse ngata haholo. Le etsa hantle. Jwale ke nako ya hore re mamele pale ya rona. Yippee! Ke nako ya pale! Ho lokile he baby Beb. Ha re utlwe hore ke pale efe eo re tla e mamelang letsatsing lena. Halala! Ke nako ya pale! Ha re mamele he baby Beb. Ho lokile! Pale ya rona e bitswa ho hlasela hwa dikokonyana. Yaku o jareteng le mme le ntate wa hae. Mme o jala malomo a masehla ka mmala. Ntate ena o kuta jwang. Emma o tlile ho tla thusa Yaku. O hloka ho etsa polasi ya dikokonyana ho disa sekolong. Ke mosebetsi o mongata haholo ona. Emma le Yaku ba tshela santa e ngata ka hare ha tanka. E se e tlala jwale. Stinky ena ha a tsebe hore na ba ntse ba etsang. Emma le Yaku ba fumana dikokonyana tse ngata tse fapaneng. Stinky ena o fumana dikokonyana tse ngata le yena. Emma o kenya dikokonyana tsa hae ka tankeng, le Yaku o di kenya ka tankeng le yena. Jwale he, ho sa dikokonyana tse ngata hampe ka hara tanka ya bona. Dikokonyana he metswalle ke tseo di qala ho epa mekoti. Mme le ntate ha ba rate dikokonyana tsena, ha ba rate polasi ya Yaku. Bona he, ha ba e patle ka hare ha ntlo. Yaku o qala ho sa jwale, ha a mamele mme wa hae. O kena ka dikokonyana tsa hae ka hara ntlo. Mme le ntate ba kwatile haholo. Yaku o ka hara ntlo le Emma le Stinky. Ha ba bone dikokonyana tsena tsitswa ka hara tanka. Ba kgathetse haholo, ha ba bone hore dikokonyana di ya ho kae. Dikokonyana di dijong tsa ntate hohle mona. Stinky ena wa di bona, ha a thaba ka nnete. Dikokonyana di hohle hodima dijo, ha a sa kgona le ho dija. Jona Yaku, ke tshomo ka matheto. Ene e le pale e monate. Ke leboha radio. We love cake, don't we? Oh, yeah! We do, Nolo! Maybe I should try get a cake mix and bake us a cake. How's that? Yeah, please! I know you love my cooking and my baking. I do, Nolo! Now it's time for us to take a quick break. So, see you now. See you! Inside the Baobab tree. Inside the Baobab tree. Radio ya rona e se e loketse ho bapala pina e monate. Nna le batla ho mamela. Hey, re batla! Le se le lokile metswalle? Ho lokile, ha re bineng he. Yay! Go, go, cycling and scared. A busy lady moving with the rhythm. Birds of a feather dancing together. We are friends forever. Come on, friends, do the shake. Do the Baobab, Baobab shake. Everyone, do the shake. Do the Baobab, Baobab shake. John can get rather busy. Too many steps can make him dizzy. Birds of a feather dancing together. We are friends forever. Come on, friends, do the shake. Do the Baobab, Baobab shake. Everyone, do the shake. Do the Baobab, Baobab shake. Baby Bab showing us the groove while singing and jumping and groove, baby groove. Birds of a feather dancing together. We are friends forever. Come on, friends, do the shake. Do the Baobab, Baobab shake. Everyone, do the shake. Do the Baobab, Baobab shake. Do the shake. It's a beautiful song. Oh, can we sing it again, please?
birds of a feather, dancing together. We are friends forever. Come on, friends, do the shake, do the baobab, baobab shake. Everyone, do the shake, do the baobab, baobab shake. John can get rather busy. Too many steps can make him dizzy. Birds of a feather, dancing together. We are friends forever. Come on, friends, do the shake, do the baobab, baobab shake. Everyone, do the shake, do the baobab, baobab shake. Baby Bab showing us the groove while singing and jumping and groove, baby groove. Birds of a feather, dancing together. We are friends forever. Come on, friends, do the shake, do the baobab, baobab shake. Everyone, do the shake, do the baobab, baobab shake. Do the shake. Yippee! Ese estaba monate! Friends, let's play a game called Odd One Out. I'm going to show you some pictures and you must say which one doesn't go with the rest. Okay, let's start. Which is the odd one out? Ooh, is it this one? Ooh, or is it this one? Oh, how about this one? Yes, this one is the odd one out. Yay! Let's play again. Let's play one last time. Woohoo! Which is the odd one out? Whee! Is it this one? Oh, is it this one? Wow! Or is it this one? Yes, again! This one is the odd one out. You're so good at this. Thank you so much for playing with me, friends. Twist my tail. Helang basadi. Makoko kae baby Pep? Ha ke kgone ho mmona. Makoko! Metswalle, Makoko o etela hohle lefatsheng, mme a kgutla maetong a hae. O kgutla a re tshwaretse dipale tse ngata tse makatsang. Makoko! Makoko! Ekare ke a mo utlwa jwale. Twist my tail! She's here, she's there, Makoko. Dumelang bana ba ka. Ke thabile ha kakang hore ke le bone hape ka sheko. A na le ntse le phela hantle. Re ntse re le hantle Makoko. Ke thabela ha re se re kgona ho bona. Le nna ke thabela ho utlwa Makoko. Oho, ho thabile Makoko hle bana ba ka. Jwale Makoko, o re tshwaretse ditaba dife letsatsing lena? He, bana ba ka. Ke le tshwaretse ditaba tse ngata ha kakang ka sheko le. Re jwetse hle Makoko. Ya re jwetse Makoko. Ke a tseba hore ka nnete le thabela ho ithuta nthong tsohle tse fapaneng tseo e leng hore ka mehla ke tla ka tsona mona ho lona. Ya Makoko. Ho lokile he. Shebellang mona hore Makoko o le tshwaretse eng le hore o ne a le kae. Helang, mona he bana ba ka. Motswalle enwa wa ka ke kgelleke ha ho tluwa dimphong tsa dijo. Ke ile ka mo tjhakela phela mane lebenkeleng la hae moo a etsang teng dijo. Hey, ke ha a mpha maqheka a mangata a nka sebedisang ho etsa mpho e ntle. Mpho tsa hae kaofela bana ba ka di ne di kgahlisa haholo fela. Tse ding tsa tsona e ne e le di short cakes,
jeme e mmala e fapaneng, fudge, dikuku le dintho tse ngata tse ding fela tse fapaneng. Mpho tse ngata tseo a neng a di tshwere e ne e le tsa Keresemose. Eya. Bana ba makoko, le iponetse he hore makoko wa lona o ne a le hokae. Ebile hape le hore ho fana ka dimpho ke ntho e ntle haholo bana ba makoko. Eya, haholo ha o tseba hore motho e mong o rata eng. Nna ke rata di-muffins. Eya, o ntse o ka nna wa ba fa le tse ding tse fapaneng. He, bona nako ena bana ba makoko e boetse hape e re kgaohane. Le ha o le jwalo, makoko o tla le bona hape ka letsatsi le latelang. Ho lokile, o tsamaye hantle makoko. Tsamaya hantle makoko. Hello again, friends. Welcome back to Inside the Baobab Tree. Hello again, friends. We are having such a fun time today. Yes, we are. Baby Bab, what do you say we go see what our friend the giraffe scope has for us today? Oh, yes, please, Nola. Okay, let's go. Now this is our friend the giraffe scope. Whoa, Jafar scope. No, Baby Bab, giraffe scope. Oh, giraffe scope. That's good, Baby Bab. When we look through the giraffe scope, we can see far, far away. We can look anywhere we want. The giraffe scope is very clever. Yummy! See how great all these small food gifts look. There are muffins. Muffins are easy to make and small to carry around. They're perfect as small gifts as a way to say sorry. It's also nice to wrap it up or put your muffin in a small box and put a nice ribbon to make it pretty. Whoever gets it will surely appreciate it. Cake is also a great gift. It can be any kind of cake as long as you know the person would enjoy it. By the way, it doesn't have to be a full cake. If it's for one person, you can just wrap up one slice, a very big slice. Look, there's also a fruit basket. They are a very good food gift, and they are very healthy too. Well, that's it. All done with the giraffe scope. Let's put it away and look through it another day. Wow, cool. Oh, wow, Baby Bab. Look at this. Wow. It's pictures for us to color in. Yeah. Oh, wow. Now it all makes sense. The envelope had to have fallen out of the box. And do you know what else? No? It means everything about this message was true. You see, I have 17 lions. Twist my tail. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, and 17. But that's all the time we have today. We have to say goodbye now. Aw, just a bit longer, please. Don't worry, Baby Bab. We'll see our friends again soon. Oh, you promise? I promise. So, see you and you and you
Soon. Goodbye. Salagate, tsamaya hantle, don't scenes and goodbye. Until next time we meet again, friends, you'll see time can fly. Hey, aloha and thank you, we've had a good time. Salagate, tsamaya hantle, don't scenes and goodbye. We all had lots of fun today. Tomorrow is yet another day to play. We'll see you soon. It won't be long in the Baobab tree where we belong. Salagate, tsamaya hantle, don't scenes and goodbye. Until next time we meet again, friends, you'll see time can fly. Hey, aloha and thank you, we've had a good time. Salagate, tsamaya hantle, don't scenes and goodbye. Ke nako ya rona ya hore re tsamaye jwale. Re tshepa hore le thabetse ho ba le rona tsatsing lena. Tsatsing lena inside the Baobab tree re ithutile ka ho tshwarelana. Le hore o ka etsa dimpho ka dijo. Re ile ra ithabisa ka giraffe scope. Makoko o re bontshitse ha ana tjhakele metswalle ya hae. Ka nnete e ne e le letsatsi le monate. Re tjhakeleng hape mona inside the Baobab tree. Salang hantle.